sason. PK madam. Long live. Bubagra. Ayuk lokthung. Bubagra. Ayuk lokthung. Bubagra. Ayuk lokthung. PK madam. Ayuk lokthung. PK madam. Ayuk lokthung. Bubagra. Ayuk lokthung. Bubagra. Ayuk lokthung. All indigenous people, long live. Long live. All indigenous people. Long live. All indigenous people. Long live. All indigenous people. Long live. Tipra ha. Chini ha. Tipra ha. Chini ha. Tipra ha. Chini ha. Chini ha. Chini sason. Chini ha. Chini sason. Our land. Our right. Tipra land. Our land. Tipra land. Our land. Tipra land. Our land. Tipra land. Our land. Our land. Our right. Our land. Our right. Our land. Our right. Hingke tabuk chini bwskango kok narwknai TPF ni AGS Rajkumar Jamatia no kok kisa tin narwknai. Belai khe hambai, Tipra Motha tei TPF Mothani joto phai manjak phainai tei jawani salute ang jotono yapharo. Tamani hinkhe chwng twmani Indigenous Day, World Indigenous Day no chwng palai, boni meaning puila chwng siwi nalaigranai. Abo 1945 o United Nation bai si declaration. Twmani declaration rwjak kha hwnle hani bwsa janijar odhikar, land right, political right, economics power, tei political right, abo rok odhikar ma wngnai hwnwi bo decision najagwi si 1945, 1945 o United Nation bai bo kaisa chapjagwi declaration rwjagwi thangkha. Tani hwnmale hani bwsa si soi hani a Indigenous Day no palainai. Twmani hwnmale chwng sak sakno tini gosei namani si. Chwng kwbangma nugo tabuk Bangladeshi rok Tipra hao kwbangma tongo. O hao borok chini ha, chini o hani bwsa hin borok palai lai, parai rakya. Tani hinkhe chwng khe o hani bwsa hinwi chwng kwbangma borok rok tabuk siya. Chini Tiprasa bo kwbangma borok rok tabuk siya wngwi tongo. O hani bwsa hwnwi gose rakya wngwi tongo. Hani bwsa chwng sini tabuk tini hai salo palaiya. World o kwbangmano palaiwi tongo. Sara world o chwng hani bwsa hin gosemani sal si. O salno si chwng tini o palaiwi. Chwng tini o kisiksa wngwi phano kuno bwkhao obo wngjaknaiya. Boni yagulo khe 2007 o United Nation teibo kwrak khe decision najak phi. Buini borok bai ba o hani bwsa wngwi bui bai norjagwi tongkhe, bui bai seprojagwi tongkhe, podre por jagao kakhlaijagwi tongkhe, abono tisawi ma rwnai, yapharwi ma rwnai hwnwi 2007 o teibo United Nation bai abo kwrak khlai decision najak phi. Hinkhe obono chwng biswas khaio. Twmani hinkhe chwng wngkha legal fight, legal justice, ain bai se chwng choba khaiwi tongo. Silai guli bai ya, silai panthai bai ya, mungsa bai ya, tabok chwng ain bai se choba khaiwi tongo. Twmani hinkhe United Nation 2007 o borok already kwrak khe borok decision najak, janijar hani bwsano janijar odhikar yaphai sima rwnai. Hinkhe abo chini manthai tongo. Chwng sio, chwng kwbangma jagao norjagwi tongo. Boni bagwi chwng tabuk sisakha, chini odhikar chini oro tongo. O Tripura hao political rising bo haino hani bwsa bai hani bwsa si ma batainai. Oro phatarni borok bai batai thai kwrwi. Omo hai khe si pura songbidhano swijak. Hinkhe chwng tabuk foreigner illegal song bai si batai tongo, abo chaya. Haini bagwi chwng tabuk khe sisawi phai ha, United Nation rok bo kok sogwi tong ha, chini odhikar no chwng kiphilwi manwi manai, abo chini biswas tongo. Boni bagwi fight bo khaiwi tongo. Boni bagwi tinini sal hinkhe belai khe chini Tiprasa ni bagwi victory sal hinwi se hwnmano. Chwng lai thangnai 2019 o belai khe gathering kotor mani. O bosoro teibo kotor wngkha mung. Phiya ba situation joto sibo Tripura hao teibo dorok khe obo wngkha mung. Phiya ba chwng situation ni bagwi se tini o aswk jora. tini o digital bai khlaiwi thung jaga no program wngwi tongo. Hingke program ni list no ang sawi ni mwthak siwano. Tabo 3ta ni simi 4ta jora o local society leader rok, TPF bai Tipra Motha ni leader rok short speech ma narwknai. Boni pore 4ta ni simi 4:50 o hwnkhe Facebook live khlaiwi chwng ma khwnanai Pradyot Kishore Manikya Debbarma ni. Boni pore o hwnkhe 4:45 ni simi 5:35 jora o Facebook live khlaiwi Miss PK Jamatia ni kokthai chwng ma khwnanai. 5:35 ni simi 5:45 jora o hwnkhe chairman kisa kok sanai, aboni yagulo hwnkhe closing wngsinai, hakhe tinini program paisinai. Jotono hambai, TPF long live, Tipra Motha long live, Borok Dopha ayuk lokthung, Borok Dopha daktini phiyokjak sithung. Bo World Indigenous Day chwng palolaimo chini Tipra Motha plus chini TPF. TPF Motha no bethai khakchangma yaphaiyo, the chief organizer chini Tripura raijoni Bubagra Pradyot Kishore Manikya plus chini the Iron Lady of Tripura Patal Kanya madam. Bo borok nwi no chwng bethai khakchangma yaphaiyo, borokni initiative bai bo tini chwng common platform maiha, chwng chini snimung chwng world yaphai maiha, bon bagwi prothom no a very very happy World Indigenous Day. Hwnkhe chwng CRN dorkar, tei chini TPF ni mata samo, secretary samo je, who is the actual indigenous in this world? The actual sons and daughters of this soil are the true indigenous of this land. Other than that, no one claim to be or called to be the indigenous people. Hwnkhe prithibi o there are seven continents. Out of seven continents, among the six continents, there are indigenous people. Out of 100%, 6% of the world population is comprised with the indigenous people. 476 million people are indigenous. Hwnkhe chwng naiphina boni bisingo, bo khe world ni khupo, let us speak about the Tripura. As per the 2001 census ni bisingo, 36,74,000, the total population of the Tripura. Among that, we tribals aphi chwng khe the indigenous people only 11,66,813. That means we are under red zone, we are under threat. Aboni bai chwng sinai nango, chini Tripura bwsa, chwng buktwi position o tong. This is the right moment that you should question yourself. Who am I? What am I doing? What am I going to leave behind my next generation? Bo se chini bwkhao proshno ani nangnai. Ang tma khe tong, ang sbo phi, ang tma khui nangnai, aini jati, aini next generation ang paiye phainai mano. Bo dei ma khapang chini khapango chwngye chwng kaham khe bacha nangnai. Chini bisingo chwng thalimung phai nangnai, unity phai nangnai, supporting phai nangnai, then I believe and I ensure we shall overcome one day. Hwnkhe tere mungha chwng sinai nango, tma himole chwng twima twi ktor ba sumundro cross khe thangkhe chwng rongo kapuo, chwng rongno naide twi ba cross khenai, na majino naide twi cross khenai, saradi. Chwng maji chawnai hano naiye se chwng rongo kau ne. Ang bai chini biskango maji kene kau, spo, Pradyot Kishore Manikya bai Patal Kanya madam. Broni tamung, broni maji chamungno chwng naiye chuini nango, bo rongo somoi jora tongsao. Leader kenwi kaham tongmi pho, kanai karwng ya khe, the boat can capsize. Rong phimayo, achuknai achuk rwngya, ongkhe. Abo ang tma sani naimi, chwng nrao joto sikhna. Abo baiye, ang tere somoi phalaya, but a very short time. We hope we will live longer by the blessing of God, and in the next coming year, on the 9th of August, we hope we will celebrate better than this. Abo baiye once again, on behalf of Tipra Motha, on behalf of TPF, ang chini bubagra bai Patal Kanya madam no khakchangma yaphaio, bodema samung kaham, bodema dopha o unity twi mani keha common platform twi khlaimani bak pandao. Hakhe bo sayeno bubagra ayuk lautho, Patal Kanya madam ayuk lautho, chini Tipra Motha ayuk lautho, TPF Motha ayuk lautho, kungthai bara daiphroi chini sasono phaibai do. Long live Tiprasa! Tipra Mothani President, Kasiram Jama, Sarik kaham. Sarik kaham. Jotono ang khabai khubai ani khani chubai yapharo. Tipra Motha tai TPF Motha tini thangsa khe chwng o je World Indigenous Day no palai laimani bagwi belai belai khe ani bwkha tongthokha. Chini jara tabuk chwng malai laiya, hinglai maya wng tongma jorao tabuk chini je tabuk to chini desh ni situation bo onek hamya. corona virus twi se onek chwng social distance khe manwi cholai ma tongo. Chini borok tei kuplung wnglai khamu. Hai phano o situation hamya bo chwng kuplung wnglai liya. Obo baino chini jotesto. Haini bagwi chwng obo hai khe khaimani bagwi chini hani bubagra Maharaja Pradyut Kishore Debbarma no belai belai paiphlaiya hambai ma rio. Tei bini loge o chini PK madam, TPF ni kaisa Patal Koina Jamatia, bono bo chwng belai belai hambai ma rio. Tang himale tini oro Tipra Motha tei TPF Motha thansa khe o Indigenous Day no chwng palilaimani bagwi. Hwnkhe kok to sakha hwnkhe to kwbangma no chini swkango onek kaham kaham kok sai thangkha, takhuk chini TPF ni ojama, ang Tipra Motha ni first ni sing rwsai saliya, ang sot sot kheno kok sasinai. Tang himale omo hai khe buini bwsa bai chwngno thwngjagwi, naijagwi, naikoljakgwi, jaga jaga o chini borokno rape khaijago, kotor khaijago, chini bagwi kunu justice maya. Aboni bagwi takhurok chwng joto abono kaisa bwkhao dukho nangwi chwng obo chini siklarok, baki chwng hai young boys tongnairok thansa wngna nangnai. Aboni bagwi chwng bini bwsa bai bulaiya, walaiya, aini twi se chwng kaisa borok bai fight khainai. Chwng buini bwsano hamya bo saya, tei chini Tipra hani Tiprasarok jara bibhinno rokom khe hongko khainairok rajniti political no borokno bo hamya saya. Chini lamano chwng sai thangnai, chwng agami dino tei omo hai khe chini Tiprasarok jara indigenous people khainairok wngnairok omo hai khe din din palokjak thung, tei bo agami din tei kotor khe palokjak thung, aboni bagwi ang hani jara indigenous tongnairokno paiphlaiya hambai ma rio. Tangwi himale omo hai khe chwng chini jora chwng waisa phano manjago, tini no first manjago, tangwi himale chwng kaisa chini hani bubagra twi phano khaima bai chwng tini oro dol khe malai laikha. Abo se hwnkhe chini bwskang to teibo kok kaham kaham sanai, hwnkhe chini oro leader rok bo chwng to tabuk se kwtal, chwng aswk kok rok bo kaham kaham khe sai maya. Chwng sai maya phano, chini leader chwng abo hai rok tamo sulai di, agami dino chini teibo teibo kaham kaham phainai. Aboni bagwi takhurok ang norokno kaisa koina muchungma hinkhe obo hai se. Tini chwng oro o omo hai khe tabuk kaisa World Indigenous People ni Day palima jorao lama rogo thang thang oro system, social distance khe tonglaima jorao kuno walai kaja rok tanglai di, kaham khe chwng oro paikha hinkhe kaham khe thanglainai. Lama rogo kebo bo tokor bitokor bo ta salai di, chini lama chwng tong di, kebo no ta sadi, bui song thang khe kok kaham sadi. Aboni bagwi chwng aswk kok kwbang narwkliya, Tipra Motha ayuk lok thung, TPF Motha ayuk lok thung, Bubagra long live, PK madam long live. Hambai.